Amakamei guay rui latdymlou pui thei layna, makam guangc apou Buliangpu ta ti hei akumna swluai khou tho twna kakhan khwan the tu e. Kumna haw makamei guay latdymlou the, asei ruina thauna khatni phu thauna zaeng pangu tang kha nim tat di kho, tusou tat di kho, kiluang khou bammei gaanvmei sit dap thayna, guap dap thayna pat gay tho twna kiluang kabaeklou khwan the tu e. Mi kiluang kabaekloumei khwan tei chulou puzaeng rui makam guangc apou Buliangpu kanow tei nim khou tusou tat khang twmei hei nang tat ri tho, kalam thu nang tat re tui thei, haw makamei nunc nang ta swluai khang dimna bam tuang di the. Nang tat re tui thei, suai makna haw makamei nunc ruina nang ta swluai puni the. Mi kanow Duithuilu rui samei lat tei chulouna makam guangc apou Buliangpu khou kha nim khou tusou khang tat makna bam khwan the tu e. Kumna makam guangc apou Buliangpu, mi nungc kiu thu makam guangc apou Buliangpu ring the tu e. Kummei tiki mi tang khou kailuangmei rui zaeng charuk chanei tang kailuangmei nunc ta kha nim tat khou, tusou tat khou twmei handatna kailuang kabaeklou dat khwan the tu e. Kumna asei thu haw makamei kailuangmei guayna kha nim khang, tusou khang, si dap thayna, guak dap thayna tat puni the twna chulou khou, kumna haw makam guangc apou Buliangpu hei kanow Duithuilu ruina tat mak khang twna kham bam sini, kailuangmei guay rui tat khang karian dat tina makam guangc apou Buliangpu hei khaeng ngam makna kamei kian nim tat khang, tusou tat khang twna tat khwan the tu e. Makam guangc apou Buliangpu khatni kailuang meic gaymei, kailuang raeng tuanna duizaeng phay gaymei bam khou kai tang the tu e. Kumna haw makam kailuangmei guay le makam guangc apou Buliangpu duizaeng phay bam khou kai tang the tu e. Haw makammei nunc apou Buliangpu ta swluai khang rik bam pui ganv khou raeng tuanna duizaeng phay khou kai tang pui ganv khou apou Buliangpu kapi Riangbung rui chumloumei ruina baiphuplou tina apou Buliangpu hei thei the tu e. Heiram makam guangc apou Buliangpu thei the tu e twna haw makam ruina kabaeklou tina meic guayna thei ngam the tu e. Kumna mi apou Buliangpu thei the twmei tei kana pou chu the tu e. Kumna kana rui kapu apou Buliangpu thei the twna chupui ganv khou sa khwan the tu e. Apou Buliangpu thei the twmei hei rav thit ra mak ge, meic thit de, mi lat bam hei kachang cho twmei zauh khang kai the tu e. Duizaeng phay khou kiu kai tangc lana zauc pwki apou Buliangpu theiclou bammei kapi kakanduk khatni kakanthing khou rui Riangbung sat pat the tu e. Chi, apu Buliangpu theihmei hei rav rui swluai tuang ra mak ge, maansei ruina swluai tuang de twna sa khwan the tu e. Gay the, apou Bulaengpu khou phou hei puan thau di kho twna sa khwan the. Pou Bulaengpu phou ta ti hei phou paeng rana khatni kasiamhna puan khang twmei ganv khou Pou Bulaengpu theihmei hei thiam keyna, kalauna keyna, phou paeng kakak khou rui kandih khou tat key kan the tu e. Kumna phou paeng tei kalauna rana puan khang tu dat tiki, apou Bulaengpu theihmei phou khatni kapumc tei mpeyna daipat datna phou tei puan ngam mak khe tu e. Mi hei akumhmei lun cho twna how makamei nunc sa khwan the tu e. Kumna thow khou than khu tu khatni thow thay puni cho twna sa khwan the tu e. How makamei nunc pubuhmei khou nuh ti ai thay mak ge. Kumna lansanmei khou nuh ti ai thay mak ge. Apou amu chara kandih zungmeipu khou nuh pu o twna sa tina, apou amu chara kandih zungmeipu khou nuh tiki, ai thaymei thei thow thay khang cho twna sa khwan the tu e. Heikummei thei gay the. Apou amu chara kandih zungmeipu ruina sa khwan the. Nang ram how makam guangc apou Bulaengpu kaphou khatni kapumc ta tei, kaphou paeng khang pey khatni lu pey kasiamhna puan khang di the tu e. Lu pey kapey riang ruina kaphou ta kasui tho. Kumna kapey rui kaluang swna apou Bulaengpu theihmei pumc ta puan pui thei phou ta puan thau ngam puni the twna sa khwan the tu e. Kumna apou amu chara kandih zungmeipu dinclou pui thei layna, lu pey khatni kapey riang rui kaphou ta kasuilou the tu e. Lu pey kapey rui kaluang swna apou Bulaengpu theihmei pumc ta puan tiki dai ni dai dat mak khe, thiam ni thiam dat mak khe twna kaphou ta tei puan thau datna, puan datna tat dat khwan the tu e. Kumna apou Bulaengpu theihmei pumc ta puan tat khwan the tu e. Apou Bulaengpu theihmei pumc ta kailuang lungc khou puan guang khang twna phungc guang tiki how makamei nunc ruina sa khwan the tu e. Pou Bulaengpu hei duan thu, raengpaeng thu khatni kailuang paeng thu thei tuang de. Kumpui zaeng ruina kailuang lungc khou phungc gut nuh mak ge. Kumna kailuang khou ni phup nuh mak ge. Kamei ta thu, raengpaeng thu khatni kailuang paeng thu phuplou khang de twna how makamei nunc rui sa khwan the tu e. How makamei nunc rui apou Bulaengpu theihmei pumc ta kailuang paeng thu phuplou khang de twna sa tina, apou Bulaengpu theihmei pumc ta raengpaeng khatni kailuang paeng thu phuplou kan the tu e. Kumna how makamei nunc heiram guangc apou Bulaengpu, Bulaengpou phuploumei tarou ta zauc ding kho twna, apou Bulaengpou phuploumei tarou ta zauc khang how makamei nunc kaimei nunc kiu kamik zauc sunglou tina kamik tiat the tu e. Kaphay tarou niang kahi maanlou tina kaphay ni bau the tu e. Kabangc tarou niang kahi maanlou tina, kabangc baumei ni nai kan the tu e. Ruidupu ni apou Bulengpu tarou niang kapian maanlou tina, Ruidupu kaphay bau kan the tu e. Guichangchipu ni apou Bulengbou tarou niang kahi maanlou tina, Guichangpu tei ni kachei bau the tu e. Khatni katan ni kahi maanlou tina bau kan the tu e. Kum bammei thei, Haram Guangc apou Bulengpou tarou hei meic zauc nuh mak khe khatni kahi nuh mak khe twna sa khwan the tu e. How makamei nunc mi kummei lun ta howlouna mpeyna ping the tu e. Mi hei akum pui lun cho twna sa khwan the tu e. Kumna mi kumna pat bammei hei thow khou than khou tho twna dim khwan the tu e. Kumna pumei khou, dansanmei khou, sandat di kho twna sa khwan the. How makamei nunc pubumei khou nuh ti ai thay mak ge. Kumna dansamei khou nuh ti ai thay mak ge, tui tei. Apou amu chara kandih zungmeipu khou nuh pu o, twna sa tina. Apou amu chara kandih zungmeipu khou nuh tiki ai thay makna thow thay khang, twna sa khwan the tu e. Heikumna apou amu chara kandih zungmeipu sa khwan the. Mi nang ramh khou pat bammei hei gay khou tui the, simu gay tuang sinlou la, ding gay tuang sinna, zei luduk kuang puan lana, chuksu khang the, garou khang the, chuksu garou khang the, kum e tui the, chuksu garou nimei hei thow rui sw khang cho twna sa khwan the tu e. Apou tingpu rang swnang ruina chuksu garou khang the. Kumna apou tingpu rang swnang ta how makamei nunc ruina kaguang lana chuksu the, garou the, meicbumei, meicgeihmei, meicsuhmei, meictheihmei samei hei chuk kei the, zuk kei the, katan nimaanlou bu, katan bau the, kabangc kahilou maan bu, kabangc bau the, kamik zaucbunglou bu, kamik tiat the, chuk swna simu gaymei, zeiga pat lana, gay gaymei sampri sampra, aka thei maan ding puan lana, chuksu garou kailou tuang the. Apou tingpu rang swnang ruina chuksu garou lou tina, how makamei nunc hei ramsu ramnuh makna gayna lungc bam dat khwan e twna, gansu ganvthau nunc rui raclou khwan e.